Amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, izina ryanje ni Feliciano Bankunguka, muramenyere mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku murongo wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Ikiganiro c'uyu munsi gishimikira guki? Uyu munsi tuza kuraba ubwoko bwo gusobanya bwiza cane bwemewe yuko bushariza ingo z'abantu. Tuza kubusanga hehe rero? Ni hariya mu Karera, ni komine Musongati, intara yahora ari Rutana, ariko mu ntunganyo nshasha y'amakomine n'intara zigize igihugu, ubu ni mu ntara ya Burunga. None rero, ubwo bwoko bwo gusobanya bwitwa ngwiki? Bumeze bute? Reka mbanze ndabukwereke, ariko rero akazina kabwo ni agatsibo. Wewe rero utari bwabona agatsibo, reka tubanze tukarabe. Mbega agatsibo bakoresha iki? Bigenda gute? Ijisho rikaraba rikabona gute? Ivyo byose nivyo ushobora kwibaza. Ariko rero ko ngira amahirwe ngo bafise ishusho yako gatsibo, reka ndakakwereke nawe uratira ijisho uzogere ico ubwiye abandi nabo babone ati mu muco n'akaranga vy'Uburundi, abarundi barafise ubuhinga budasanzwe. Ikaze ni gwawe rero. Reka maze ndakwereke ingene bagira agatsibo. Nkakwibuka yuko gusobanya, mvuze gusobanya, hari abandi bavuga kubarika. Aho ni hehe? Ni mu Kiguhu, muri komine yahora ari Mpinga Kayove, ubu yari muri komine nyene ya Musongati. Tuvuze kusobanya, nabo bumva kubarika. Isobanywa ibarike. Nawe rero bivanye naho uherereye, bashobora kuba bavuga ikindi, niko nawe uza kutubwira. Reka rero ntatevye tubanze turabe ingene babarika, ariko gusobanya agatsibo. Hanyuma rero duhejeje duce tubandaye tuganira. Ikaze ni gwanyu, murakoze. Uku basobanya bavyita agatsibo. Ego mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, ndabashimiye kuba muri kumwe natwe muri iki kiganiro. Twariko tuvuga ku bwoko bwo gusobanya canke bwo kubarika. Mwumvise ko bivana naho umuntu aherereye. Twabonye agatsibo. Agatsibo murakabonye. Ni ubuhinga rero tusanga hariya mu Karera, muri komine Musongati. Abatembera hariya hari bisuma, ariyo mashite, muzobona ubwo bwoko mugomba mwinjira harya nyene, hariho bazobereka bati twereke ingene basobanya agatsibo. Imbere yo kwinjirayo hariho umuntu asanzwe yakira abantu bahashitse, akabaha ivyo bashobora kwihereza bivuna akanyota. Baragize ahantu heza bashobora kwicara abantu. Ubu rero ariko arahatunganya neza ku buryo uhasanga hari ako gatsibo, ku buryo abantu bayicaye imbere basanga hashajije, bavuga ati Uburundi ni igihugu c'imico n'akaranga. Wewe rero uri mu makungu ya kure canke mu bihugu bibanyi, urahawe ikaze mu Burundi, wirabire imico n'akaranga vyaho. Uzogenda unyuzwe ubonye yuko igihugu c'Uburundi ari igihugu ciza. Reka rero tuguhe ikaze Burundi. Uri mu zindi ntara z'igihugu utarashika aho basobanya agatsibo kabereye ijisho, hari naho n'uwo gashima akavuga ati nanje aho ntuye ngomba gusobanya agatsibo, canke n'abagira ibigo ndangakaranga boshiramwo ako gatsibo kugira ngo ingenzi zinezerwe.
murabona yuko imico n'akaranga vy'Uburundi bishobora kudufasha mu gukwega ingenzi nazo zizana amafaranga y'agaciro igihugu kikifata, ugasanga cateye imbere kubera izo ngenzi ziza zizanye amahera y'agaciro. Niho tuvuga yuko imico n'akaranga vy'Uburundi ari ngirakamaro kuko bishobora kudufasha, ntidushobora kwibagira imico n'akaranga y'igihugu cacu, kuko murumva yuko bidufitiye akamaro kanini. Jewe rero Felicien Bankunguka ndabahamagarira gukomeza imico n'akaranga vy'Uburundi, reka ndabasezere. Ikiganiro cari gishimikiye ku gikorwa kimwe co gusobanya agatsibo mwabonye, nabahamagariye gukomeza imico n'akaranga vy'Uburundi aho muherereye kwaba kugira ivyo bigo birimwo agatsibo kugira ngo ingenzi zinezerwe. Reka tuzobandanye, tuzosubire mu bindi biganiro vyo hanyuma. Ndabasezere vuga nti tugire amahoro. Murakoze.